pensions à la fin avoir fléché le sort, et qu'il serait clément notre longue attente. Parfois le vent d'orage a manié jusqu'au port, les skiffs longtemps battus sur la houle méchante. Et déjà nous formions des projets moins lointains, d'un bonheur qui serait autre chose qu'un rêve. Nous voyions sortir de nos jours incertains, comme on voit un verger quand la brume se lève, des heures qui pouvaient encore donner des fleurs, à l'espace doré d'un automne paisible. Déjà le souvenir pâli de nos malheurs perdait son amertume et prenait les douceurs que de nos cœurs assis dans sa joie impassible, la mémoire d'un temps qui fut sombre et terrible. Nous sentons sous nos pieds s'abîmer notre espoir, comme ces voyageurs perdus sur la banquise, qui, sous l'accablement de l'hiver morne et noir, dans l'étreinte du gel restent immobiles et grises. Puis, un jour, on la voit tout à coup se mouvoir, s'amasse, lentement, comme un cristal cerise, et lui sur les mers ainsi qu'un reposoir. Ses flancs, plus diaprés que des vitraux d'église, de pourpre, de roseur et d'azur étincellent, tandis que des frissons d'argent clair qui ruissellent, passant sur ces couleurs, en mélange les feux. Mais ce rayonnement l'affaiblit la mine. Elle fond en voguant vers le sud radieux et périt du soleil dont elle s'illumine. Si nos cœurs en avaient l'égoïste courage, nous pourrions fuir ensemble, cacher notre amour, parmi les monts neigeux, ou sur un chaud rivage, qui sent les flots d'azur de son calme contour. Il nous serait aisé, perdus dans un vieux bourg, bâti au bord d'un lac en un nid de feuillage, ou dans le brun hameau de quelques claires plages, de faire notre exil un paisible séjour. Là, je pourrais enfin, tous mes vœux exaucés, te voir, te posséder, te garder, t'adorer, vivre dans ton regard, ton sourire et tes bras, sentir sous ce bonheur nos chagrins effacés, et, comme un voyageur brûlant, désaltéré, cette âpre soif de loi qui brûle mon cœur là. Mais je n'oserais pas te parler de ce rêve. Mon cœur, même à l'instant qu'il semble s'en bercer, le rejette et le brise avant qu'il ne l'achève, indigné d'avoir pu seulement le penser. Puis-je te demander, hélas, sans offenser, cet amour qui n'est grand que parce qu'il élève nos deux esprits unis, heureux de surpasser ce qu'ils auraient été sans sa puissante sève. Puis-je te demander d'oublier la maison où tes enfants en pleurs chercheraient ta présence et grandiraient pâlis
par ton long abandon. Jusqu'à ce que, troublés dans leur jeune innocence, devinant vaguement ce qu'ignore l'enfance, ils cessent brusquement de prononcer ton nom. Et si je t'en parlais dans un jour de délire, toi qui remplis ton haut office maternel, si noblement, qui sait que le devoir éternel, c'est de se faire aimer afin de mieux instruire. Toi qui, par le pouvoir de ton grave sourire, conduis ce jeune cœur un progrès graduel vers leur aspect sévère et presque solennel, de l'animal combat, du rameau qu'on déchire. Toi qui dans leur gaieté déposes, chaque jour, en lumineux propos, des germes de bonté, qui grandissant en eux te paient en plus d'amour. Si, dans le bref instant d'oubli, je m'égarais, jusqu'à montrer ce ciel à ton sort attristé, de quel ferme regard tu me regarderais? Hélas, je sais trop bien ce que tu vas me dire. Notre amour de péril secret assaillit. Il n'importe pour nous, mais un mot peut détruire mon effort maternel sans qu'il soit accompli, et jeter mes enfants dans un sentier sali. Quel crime si, plus tard, détestant ton sourire, je portais sous un front par le remords pâli l'horreur de notre amour qui n'a su que leur nuire. Quand mon bonheur devrait sur mes jours de labré s'abattre, ne laissant que les débris d'un songe, comme l'écroulement des colonnes s'allonge et d'un temple en ruine encombre les degrés. Non, je ne le veux pas sauver par un mensonge. Ces dangers dont ton cœur s'épouvante sont vrais. Je vois ta pâleur et tu vois la mienne. Que nous avons compris tous les deux quel devoir, révélé par ce mot, vient de frapper l'espoir que ma vie, à la fin, j'unirai à la tienne. Il te faut accepter d'un courageux vouloir que le commun orgueil de notre amour soutienne nos cœurs dans ce suprême effort pour recevoir angoisse qui s'ajoute à notre angoisse ancienne. Ce noble amour qui sut vivre sans défaillance dans l'assidu désir qu'il a toujours vaincu, par ce répit d'éclairs de malheur convaincu qu'il ne saurait durer que par sa déchéance, sous le renversement de sa longue espérance, doit mourir noblement ainsi qu'il a vécu. Aimé, oh bien-aimé, ineffablement cher, par l'étoile qui tremble au fronton du ciel bleu,
et ces flots imposants émus d'un dernier feu, je dis qu'à ton devoir tu ne peux pas forfaire, malgré notre terreur d'en entendre l'aveu. L'arrêt impérieux que nous voudrions taire, chacun de nous au fond de son cœur le profère. Nous sommes condamnés à l'éternel adieu. Hélas, pardonne-moi de l'avoir prononcé, ce mot d'affliction, ce mot affreux qui touche, ainsi qu'un fer rougi, notre amour menacé. J'en voulais épargner l'amertume à ta bouche, et j'ai contraint la mienne en un effort farouche à goûter la première au calice versé. Dans la petite église où vont les matelots, qui, sur son monticule, ouvre ses deux portiques, l'un vers la route en pente et l'autre vers l'enclos, où croissent des fenouils sur les tombes rustiques. Dans la petite église où le grand bruit des flots entre avec la rafale et se mêle au cantique, où les femmes en deuil apportent leurs sanglots, quand la mer se tordant en ses fureurs iniques, a brisé quelques barques et fait des orphelins. Dans la petite église où les embruns salins ont rongé les anciens bénitiers de la porte, tu rêvais que tous deux nous viendrions un jour, presque seuls, consacrer simplement notre amour. Pauvre rêve aujourd'hui moins qu'une feuille morte. Nous voici seuls tous deux dans l'église déserte. Nous nous sommes glissés comme des malfaiteurs par le portail obscur et la porte entr'ouverte dans l'ombre où les vitraux éteignent leur lueur. Tu as voulu que ta détresse fût soufferte, ton bonheur immolé, ton cœur brisé, tes pleurs versés comme un parfum, ton agonie offerte, la même où tu pensais monter parmi les fleurs. Que tout soit fait selon tes vœux, ô bien-aimé. Mais, avant que devant ton Dieu soit consommée l'offrande d'un amour qui consent à mourir, quand il sait qu'il aurait défilé d'éclat, va jeter, en pleurant, au tronc des orphelins, les anneaux d'or sacrés qui devaient nous unir. L'autel où nous pensions fonder notre bonheur est devenu pour nous l'autel du sacrifice. Faut-il, accomplissant un redoutable office, que nous venions verser, sous la même pâleur, le sang de nos deux cœurs dans le même calice, présenter sur ce marbre une même douleur, et le frapper de front baigné de la sueur, de la suprême angoisse et du dernier supplice. Devant ce Christ d'argent qui dans l'ombre étincelle, comme un rayon lunaire au fond d'un firmament, qu'envahit peu à peu la mort universelle. Viens donc, ô pauvre femme, échanger le serment, le baiser héroïque et déchirant qui scelle cette humaine des adieux et du renoncement.
car c'est une union encore entre deux âmes, qu'une immolation volontaire et commune, quand toutes deux, rêvant de sévères dictames, se font les deux moitiés de la même infortune. En deux nobles efforts, leur énergie est une. Leur sacrifice éteint et brûle aux mêmes flammes. La souffrance des deux vit entière en chacune. Leurs sanglots confondus sont leurs épithalames. Ainsi, en nous quittant, nous joignons notre foi. Ainsi, nous échangeons sur ces marches gravies, où chacun de nous deux descendra solitaire, le gage douloureux du mariage austère, qui réunit nos cœurs en séparant nos vies. Ces deux anneaux de fer que nous portons au doigt. Par nos premiers regards sous les verts marronniers, par nos premiers aveux dont mon cœur encore tremble, par nos premiers baisers, et ces baisers derniers, notre amour passé pour mourir se rassemble. Par les sentiers, les bois, les coteaux, les glaciers, par les plages des mers qui nous ont vus ensemble, par tant d'instants profonds et de jours familiers qui font que mon esprit à ton esprit ressemble, par ce rayon qui vient animer sur sa croix, ce Dieu de la souffrance humaine auquel tu crois, et par mon honneur d'homme, ô chère âme, je jure que je t'aime, que ma tendresse est grande et pure, que l'angoisse sans fond de ce soir la mesure, et que c'est par amour que je renonce à toi. Reste dans mes bras. Je ne vois pas tes yeux, mais ils trempent de pleurs le baiser qu'ils reçoivent. Intarissables pleurs, pleurs que mes lèvres boivent, qui tombent sur mon âme en ruisseaux douloureux. Je ne vois pas les yeux noyés qui les conçoivent. Mais quel regard vaudrait l'adieu mystérieux, tiède encore de ton sein, que tu me dis par eux, ces yeux qu'aiment les miens pour l'amour qu'ils leur doivent. Ce sont eux, si pensifs déjà, qui m'ont jadis, sous les cieux par les vents printaniers agrandis, révélé, malgré toi, ta première tendresse. Et ce sont eux encore, en ce soir de martyr, qui m'apportent du fond de ton cœur ta détresse, que ta bouche sera impuissante à me dire. Viens dans mes bras, et mais une fois encore, tes deux bras à mon cou, ton front sur mon épaule. Te souvient-il, quand notre amour faillit se clore, que tu restas ici près du vieux tronc de saule? Mais c'était quand l'orage en s'enfuyant se dort, le baiser de l'amour à l'amour qu'il console. Et c'est, ce soir, au bord d'une nuit sans aurore,
le baiser de l'amour qui par amour s'immole. Aussi je ne vois point de terme à notre épreuve, car il est l'acte même et la constante preuve de cet amour qui vit de son propre trépas, qui de son chagrin se fait un diadème. Il ne peut cesser que s'il cessait lui-même, et nous savons tous deux qu'il ne périra pas. Je ne vous reverrai peut-être plus jamais. Pour de longs jours sans fin, des semaines, des mois, pour toujours, je vous perds, aux doux yeux que j'aimais, qui m'étiez plus cher encore que sa voix. Depuis que vous m'aviez dit son cœur, que de fois, quand par les vastes cieux de nuages semés, vous erriez, ou parmi les ramures des bois, les miens vous ont suivi, doux yeux accoutumés, et que deux fois aussi je vous ai contemplé. Quand vous fixiez sur moi votre tendresse triste, tantôt du bleu naïf des bleuets dans les blés, et tantôt assombri tel que l'améthyste. Lorsque, dans vos regards tranquillement troublés, quelques pensées d'adieu passaient à l'improviste. Un coin de ciel étroit où fourmillent des astres s'est montré, puis éteint. Une ligne rapide de lumière courue sur les fûts des pilastres. Tout est noir. Où es-tu? Ah, ciel, l'église est vide. C'est la porte qui vient de s'ouvrir. Je suis seul. Je suis seul. Et je vais être seul désormais. Comme je dormirai heureux sous un linceul, dans votre champ voisin, aux morts inanimés. Ah, chère âme perdue, était-ce donc possible? Cet adieu n'était pas qu'un cauchemar horrible. Je retombe accablé, et tout en moi se brise. De ce lieu ténébreux, funèbrement paisible, je veux m'enfuir. Je vais sortir de cette église, où seul le Christ d'argent sur sa croix agonise. Comment t'ai-je laissé aller, oh bien-aimé? Quel chemin, quel sentier as-tu pris pour t'enfuir? Il fait noir. La mer bat la falaise embrumée. La planche du moulin glissante à franchir. La haute épaissière où la hutte déchaumée, parmi les minerais de fer, semble bondir comme un squelette affreux. N'es-tu pas alarmé? Une ombre, un cri d'oiseau te faisait tressaillir. Tu dois être glacée, tremblante d'effroi. N'entends-tu pas?
viens, appelle-moi. Je suis là, je suis prêt, bien-aimé, et j'accours sur les chemins obscurs mes vains appels tournoient. Tous étaient seuls des chiens dans de lointaines cours, effarés par ces cris désespérés, aboient. Je descends à travers le village endormi. Sous ces minables toits, la porte mal close, le plus pauvre pêcheur, le plus navré, repose près de l'épouse et sent dans son cœur affermi quelque chose de doux que le sommeil dépose. En nous, quand nous dormons près d'un cœur ami, jusqu'à ce que, vers l'est, le matin est blêmi. Ces mots oubliés, il goûtera la pause. Et voici le calvaire au pied duquel s'entassent les lanternes de fer qui viennent des naufrages. Hélas, combien de ceux qui dans son ombre passent peuvent, en pâlissant, les prendre pour présage de malheurs plus affreux que tous ceux qui menacent les barques des marins battus par les orages. Ô mer immense et triste, qui déroule sous les regards mouillés de ces millions d'étoiles, les longs gémissements de tes millions de houles, lorsque dans ton élan vers le ciel tu t'écroules. Ô ciel immense et triste, qui dévoile sur le gémissement de ces millions de houles les regards pleins de pleurs de tes millions d'étoiles, quand l'air ne cache point la mer sous de longs voiles. Vous qui par des millions et des millions d'années, à travers les éthers toujours remplis d'alarmes, l'un vers l'autre étendez vos âmes condamnées à l'éternel amour qu'aucun temps ne consomme. Il me semble, ce soir, que mon étroit cœur d'homme contient tous vos sanglots, contient toutes vos larmes.